بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. ثالثا، кхоалгӀа, مراتب الإيمان بالقضاء والقدر. Делан кхеле, къадаре ийман дилларийн даржаш дуьйцур ду вай. الإيمان بالقضاء والقدر, Делан кхеле, къадаре ийман диллар бохучо, يتضمن, чулоцу, أربع مراتب, йиъ тӀегӀа, диъ дарж. Маратиб бохург тӀегӀанаш бохург ду, даржаш бохург ду. المرتبة الأولى, хьалхара дарж, хьалхара тӀегӀа, الإيمان, ийман диллар ду, بأن الله علم, АллахӀан хууш хилла хиларе, ما كان, хьалха хилларг а, وما يكون, хиндерг а, بعلمه الأزلي, шен азаллехь дуьйна долчу Ӏилманца, الذي هو موصوف به, цуьнгахь долуш долу, أزلا, азаллехь дуьйна а, وأبدا, даима а. أزلا бохург а, юьхьиг йоцуш хьалхе дуьйна цуьнгахь хилла долу, وأبدا, чаккхе а йоцуш даимна цуьнгахь хир долу бохург ду. Оцу къадае, къадаре ийман диллар бохучо диъ дарж, диъ хӀумане ийман диллар чулоцу элира-кх цо. Хьалхарниг муьлхарг дара? الإيمان, тешар ду-кх, بأن الله علم, АллахӀан хиъна хиларе, ما كان, мел хилларг, وما يكون, мел хиндерг, بعلمه الأزلي, азаллехь дуьйна долчу шен Ӏилманца. Юьхьиг йоцуш даимна шегахь хилла долчу Ӏилманца. الذي هو موصوف به, цуьнгахь долуш долу. أزلا, азаллехь дуьйна, азаллехь дуьйна бохург, юьхьиг йоцуш хьалхе дуьйна, وأبدا, чаккхе а йоцуш даимна цуьнгахь хир долу. فما من شيء, цхьа а цхьа хӀума ма дац, إلا ويعلمه الله جل وعلا, АллахӀана цунах дерг хууш бен. يعلم, АллахӀ хууш ву, ما كان, мел хилларг, وما يكون, мел хиндерг. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Анъам сурат чохь 59-чу аятехь аьлла: وما تسقط من ورقة, цхьа а гӀа охьа ма ца дужу, إلا يعلمها, АллахӀана цунах дерг хууш бен. ولا حبة, я цхьа а буьртиг ма бац, في ظلمات الأرض, лаьттан боданашкахь, ولا رطب, я тӀуьна хӀума а ма яц, ولا يابس, я екъаелла хӀума а ма яц, إلا في كتاب مبين, билгалчу тептарахь, яъни Лавхьул-Махьфуз чохь, и хӀума хилар дӀаяздина долуш бен, билгалдина долуш бен. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Мужадала сурат чохь 7-гӀа аятехь аьлла: ألم تر, хьуна ца хаьа, хьуна ца го, أن الله يعلم, АллахӀ хууш хилар, ما في السماوات وما في الأرض, стигланашкахь а, лаьттахь а мел дерг. ما يكون من نجوى, къайлаха къамел ма ца хуьлу, ثلاثة, кхаанна юккъехь, إلا هو رابعهم, иза царех воьалгӀаниг хуьлуш бен. ولا خمسة, я пхеанна юккъехь, إلا هو سادسهم, и ялхолгӀа хуьлуш бен. ولا أدنى من ذلك, царел кӀезигчарна юккъехь, ولا أكثر, я царел дукхах болчарна юккъехь, إلا هو معهم, и цаьрца волуш бен, أينما كانوا, уьш миччахь белахь. فهو يعلم, АллахӀ хууш ву, ما يكون بين الناس من الكلام, нахана юккъехь хуьлуш долу къамел а, والنجوى فيما بينهم, цара шайна юккъехь къайлаха деш долу къамел а. وهو سبحانه, сийлахь волу и АллахӀ, Нахьл сурат чохь 23-гӀа аят чохь аьлла: يعلم, хууш ву, ما يسرون, цара къайладийриг, цара хьулдийриг, цара къайлакхоьхьург, وما يعلنون, цара нахала дохург, цара гуш хезачохь лелориг. Али Ӏимран сурат чохь 154-гӀачу аятехь аьлла АллахӀа: والله عليم, АллахӀ хууш ву, بذات الصدور, накхошкахь дерг, яъни дегнаш чохь дерг бохург ду иза. Али Ӏимран чохь 29-гӀа аятехь аьлла Дала: ويعلم, АллахӀ хууш ву, ما في السماوات, стигланашкахь мел дерг а, وما في الأرض, лаьтта тӀехь мел дерг а. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа юха а аьлла Али Ӏимран сурат чохь 5-гӀа аятехь: إن الله لا يخفى عليه شيء, баккъала а, АллахӀан къайлаха цхьа а хӀума дац, في الأرض, я лаьтта тӀехь, ولا في السماء, я стигалахь а. فعلم الله, АллахӀан дерриг хӀума хууш ду бохучо, شامل, чулоцу, لما كان, мел хилларг, وما يكون, мел хиндерг, وما لم يكن, хилла доцург хаьа цунна, لو كان, и хилла хиллехьара, كيف يكون, муха хир дара. كله داخل, и дагардинарг дерриг юкъадогӀуш ду хьуна, في علم الله جل وعلا, АллахӀан хаар бохучун. АллахӀан хаар, الشامل, чулаьцна долу, المحيط, го лаьцна долу, بكل شيء, массо а хӀуманна. بالماضي, хьалха хиллачунна а, والحاضر, хӀинца хуьлуш лелаш долчунна а, والمستقبل, тӀейогӀучу хенахь хиндолчунна и АллахӀан Ӏилма дуй, и цо чулаьцна а ду, голаьцна а ду, بكل شيء, массо а хӀума, хьалха хилларг, хӀинца хуьлуш дерг, тӀейогӀу хан чохь хиндерг. المرتبة الثانية قضاء قدرا, шолгӀа дарж, أن تؤمن, ахь ийман диллар ду, وتعتقد, хьо даггара тешна хилар ду, أن الله كتب, АллахӀа дӀаяздина хиларх, في اللوح المحفوظ, Лавхьул-Махьфуз чохь, كل شيء, массо а хӀума. واللوح المحفوظ, и Лавхьул-Махьфуз олуш дерг, لوح مخلوق, кхоьллина у ду, кхоьллина ловхь ду. لا يعلم كيفيته, и муха ду хууш дац, цуьнан сурт девзаш дац, وسعته, и мел доккха ду хууш дац, إلا الله جل وعلا, сийлахь веза доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀ воцчунна. فهو عنده جل وعلا, иза АллахӀан гергахь ду. نؤمن به, вай цуьнга ийман а дуьллу, вай цуьнга ийман дилла дезаш а ду, ونؤمن بالكتابة, иштта оцу чохь массо а хӀума дӀаяздина хиларе ийман диллина а ду вай. وفي الحديث, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисехь хьахийна: أول ما خلق الله تبارك وتعالى, сийлахь везачу а, беркатечу а АллахӀа дуьххьара кхоьллинарг القلم, къолам бу. ثم قال له, цул тӀаьхьа АллахӀа оцу къоламе аьлла: اكتب, дӀаязде. قال, оцу къоламо хаьттина: وما أكتب, хӀун язде ша? Аьлла. قال, АллахӀа аьлла: اكتب ما يكون, хуьлуш дерг дӀаязде, وما هو كائن, хиндерг дӀаязде, إلى أن تقوم الساعة, къематде хӀотталц. Къематде дӀахӀотталц йолчу юккъехь хиндерг, хуьлуш дерг, мел лелаш дерг дӀаязде. فجرى, оцу минот, оцу сахьт цо дӀаяздира, بما هو كائن, мел хин долу хӀума, إلى يوم القيامة, къематде хӀотталц. وفي الحديث, кхечу хьадисехь аьлла пайхамара, صلى الله عليه وسلم: كتب الله, АллахӀа дӀаяздина, مقادير الخلائق, массеран а кхолламаш, массарна а доьгӀнарг, массарна а хила билгалдаьккхинарг АллахӀа дӀаяздина ду, قبل أن يخلق السماوات والأرض, стигланаш а, латта а кхоллале хьалха, بخمسين ألف سنة, 50 эзар шо хьалха. وعرشه على الماء, хӀетахь цуьнан Ӏарш хи тӀехь хилла ю. فأيهما أسبق, ткъа цаьршиннах дуьххьара кхоьллина йолу хӀума, хьалха кхоьллина йолу хӀума муьлхарг ю? العرش, Ӏарш ю, أم القلم, я къолам бу? قال قوم, цхьаболчара аьлла, Ӏелимнаха: العرش أسبق من القلم, Ӏарш хьалха хилла ю къоламал а. وقال قوم, вукхара аьлла: القلم أسبق من العرش, къолам Ӏаршал хьалха дуьйна а хилла бу. وقوم فصلوا, ткъа цхьаболчара дакъошка декъна цаьршиннах лаьцна дерг. Цхьаболчара шен-шен метте а дуьллуш, декъа а декъна дийцина, къолам хьалха кхоьллина техьа, я Ӏарш хьалха кхоьллина техьа, Ӏарш хьалхе дуьйна хилла ю техьа, я къолам хьалхе дуьйна хилла бу техьа бохучу хьокъехь дерг. فقال ابن القيم, цу хьокъехь Ибнул Къаййима аьлла, رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах: والناس مختلفون في القلم, оцу къолам хьокъехь нехан ойланаш екъаелла ю, الذي كتب القضاء به من الديان, АллахӀа цуьнца кхел-къадар дӀаяздина хилла болу. هل كان قبل العرش, Ӏарш кхоллале хьалха дуьйна а хилла бу техьа иза, أو هو بعده, я Ӏаршал тӀаьхьа хилла бу техьа и къолам аьлла. قولان, шиъ къовл ду оцу хьокъехь, عند أبي العلاء الهمذاني, Абу ал-Ӏала ал-ХӀамазанин гергахь. والحق, ткъа нийсах дерг, бакъонан алсам герга дерг, أن العرش قبل, Ӏарш къоламал а хьалха дуьйна хилла хилар ду. لأنه قبل الكتابة كان ذا أركان, хӀунда аьлча йозанаш, кхолламаш, кхелаш, доьгӀнарш дӀаяздале хьалха а когаш долуш хилла яра иза. وكتابة القلم الشريف, ткъа сийлахьчу къоламо дӀаяздар, تعقبت إيجاده, Ӏарш хиллачул тӀаьхьа хилла ду, من غير فصل زمان, къастийна хан йоцуш, къастийна зама а йоцуш. فالكتابة, ткъа массара а лелон дерг дӀаяздар, мел хиндерг дӀаяздар, مقارنة, хӀоттаделла хилла ду, لوجود القلم, къолам хиларах, къолам кхолларах, حينما خلقه الله, АллахӀа и къолам кхоьллинчу хенахь, فقال له, цуьнга аьлла: اكتب, дӀаязде, аьлла. وأما من حيث الوجود, ткъа хьалха тӀехь хилларг муьлха ду техьа цаьршиннах аьлчи, فالعرش أسبق, ткъа Ӏарш хьалха хилла ю къоламал а. وهذا هو القول الصحيح, ткъа иза нийсах долу къовл ду хьуна оцу хьокъехь. لقوله صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча элчано аьлла: إن الله, баккъала а АллахӀа, قدر مقادير الخلائق, массо а кхоьллина долчу хӀуманийн кхолламаш, царна доьгӀнарш дӀа а яздина, билгалдина, قبل أن يخلق السماوات والأرض, стигланаш а, латта а кхоллале хьалха, بخمسين ألف سنة, 50 000 шо хьалха. وعرشه على الماء, хӀетахь цуьнан Ӏарш хи тӀехь хилла ю. قدرها, АллахӀа мел доьгӀна долу хӀума дӀаяздина, АллахӀа къадар дӀаяздина, قبل الكتابة, оцу къоламо дӀаяздале хьалха, ثم كتبها, цул тӀаьхьа дӀаяздина. فالكتابة مقارنة لوجود القلم, ткъа и дӀаяздар къолам хиларах доьзна хилла ду. ووجود القلم, тӀаккха и къолам хилар, къолам кхоллар, متأخر, тӀаьхьа хилла ду, عن وجود العرش, Ӏарш хиларал а, والعرش أسبق, Ӏарш цул а хьалха хилла ю. وهذه مسألة استطرادية, кхетам балархьама юкъадалийна хаттар дара вай иза. ولكن لا بد من معرفتها, делахь а иза а довза дезаш ду. لأنها, хӀунда аьлча и масъала, تدخل, юкъадогӀуш ду, في مرتبة الكتابة, массо а кхолламийн хьокъехь долу дӀаяздина йоза дуй, и йозанна даржана. وهي الكتابة العامة, иза юкъара дӀаяздар ду хьуна, الشاملة, чулоцуш долу, التي كتب فيها كل شيء, массо а хӀума а, мел хиндерг, мел доьгӀнарг, мел леладерг дӀаяздина долу. وقد يسأل سائل فيقول, хоттуш верг волуш а хуьлу, цо олу: أليس الله يأمر الملك, АллахӀа малике омар ца до, الموكل بالأجنة, наной кийрошкахь долу берашна тӀехӀиттийна долу? أليس الله يأمر الملك الموكل بالأجنة, наной кийрошкахь долчу берашна тӀехӀиттийна долчу маликашка омар ца до АллахӀа, أن يكتب, дӀаязде олий, الرزق, оцу берийн рицкъа а, والأجل, цо дуьнен чохь йоккхур йолу хан а, والشقاوة, дакъазаваьлла хир валахь, дакъазаваьлла хир ву аьлла а, والسعادة, декъала хир волуш валахь, декъала хир ву аьлла а. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара шен хьадисехь билгал ма-даккхара: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه. Шух хӀора а шен ненан кийрахь кхуллуш ву. 40 يوما. 40 дийнахь хин тӀадам хуьлий лаьтта и шех адам кхоллуш долу. ثم يكون علقة مثل ذلك. Цул тӀаьхьа оццу хан чохь цӀийнан улх хуьлий лаьтта и, яъни 40 дийнахь цӀийнан улх хуьлий лаьтта и. ثم يكون مضغة مثل ذلك. Цул тӀаьхьа дилгӀан кийсиг хуьлий лаьтта иза оццу хан чохь. ثم يرسل الملك, цул тӀаьхьа малик догӀуьйту цунна тӀе, فينفخ فيه الروح, цо цунна чу са дуьллу. ويؤمر بأربع كلمات, диъ хӀума дӀаязде олий, цуьнга омра а до. بكتب رزقه, цуьнан рицкъа а дӀаязде, وأجله, цо йоккхун йолу хан дӀаязде, وعمله, цо йен йолу Ӏамал дӀаязъе, وشقي أو سعيد, дакъазаваьлла хир ву я декъала хир ву, иза а дӀаязде олий. Цунна хӀун дан деза? Хьалхе яздина ду боху массо а хӀума, цул тӀаьхьа ненан кийрахь долчу беран тӀе малик догӀуьйту, юха а цуьнан рицкъа, хан, Ӏамал ерг дӀаязъе олу. Муха кхета веза цунах? Хьалхе яздина хилча, юха и шолгӀа яздеш хилча, муха кхета веза? الجواب, цунна жоп. هذه الكتابة, ненан кийрахь долчу беран малик тӀе а догӀий, дӀаяздеш долу рицкъа, хан, Ӏамал, декъала хир ду, декъаза хир ду бохург, تفصيل, ма-дарра аьлча, схьаяздар ду, للكتابة السابقة, хьалха цунна яздина дерг. وهي مأخوذة, и йоза схьаэцна ду, من الكتابة السابقة, хьалха яздинчун тӀера, التي في اللوح المحفوظ, Лавхьул-Махьфуз чохь долу. وجاء أيضا في ليلة القدر, иштта Лайлатул-Къадран хьокъехь дийцина ду, أن الله, баккъала АллахӀа, يقدر, дӀаяздо, билгалдо, ما يجري في السنة, шер чохь лелан дерг. Лайлатул-Къадр буьйса ю-кх иза. Лайлатул-Къадр буьйсанна, أن الله, баккъала АллахӀа, يقدر, дӀаяздо, билгалдо, ما يجري في السنة, шар чохь лелан дерг, من حياة, дуьнен чу валар а, أو موت, валар а, أو جدب, йоккхахӀоттар а, أو خصب, я хьекъар а, أو رخص الأسعار, я мехаш дайдалар а, أو غلاء الأسعار, я хӀуманийн мехаш даздалар а, أو الحروب, тӀемаш дийлар а, وغير ذلك, уьш доцург а. هذا كله في ليلة القدر. И дагардинарг дерриг Лайлатул-Къадр буьйсанна дӀаяздеш ду, билгалдоккхуш ду. ولذلك, цундела, سميت, оцу буьйсанах аьлла, بليلة القدر, дӀаяздеш долу, къадар билгалдеш долу, къадар билгалдоккхуш йолу буьйса аьлла. ХӀунда? لأنه يقدر فيها, хӀунда аьлча оцу буьйсанна билгалдоккхуш ду, дӀаяздеш ду, ما يجري في السنة, шар чохь лелан дерг. Духан сурат чохь, 4-гӀа аятехь, сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара: فيها يفرق كل أمر حكيم. Цу буса къастош ду, билгалдеш ду массо а хьикмате гӀуллакх. Вуьшта аьлча, Лайлатул-Къадр буьйса юй, оцу буьйсанна Лавхьул-Махьфуз чуьра хьа а оьций, маликаш дуй, адамаш мел еш йолу Ӏамал дӀаяздеш долу. Цаьрга дӀалуш ду оцу шар чохь лелан дерг. Оцу шар чохь нах мел бехар бу, оцу шар чохь бала безаш берш, оцу шар чохь нахана хир долу рицкъа а, иштта кхидолу оцу шар чохь мел хила дезаш долу хӀума Лавхьул-Махьфуз чуьра хьа а эцна, юха дӀаяздеш ду царна оцу буса. فالجواب عن ذلك كما سبق. Цунна жоп ду хьуна иштта лакхахь вай делла долу жоп санна. أن الكتابة في ليلة القدر, Лайлатул-Къадр буьйсанна дӀаяздар, مأخوذة, иштта иза а ду хьуна схьаэцна, من الكتابة العامة في اللوح المحفوظ, Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздина долчун тӀера. فلا تنافي, тӀаккха царна юккъехь дуьхь-дуьхьал хилар дац а, ولا تعارض, цхьаьна ца дар дац, بين الأدلة, оцу далилашна юккъехь, баххашна юккъехь. Яъни, Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздина ду мел хиндерг. Ткъа Лайлатул-Къадр буьйсанна дӀаязда бохург, оцу Лавхьул-Махьфуз чуьра оцу шар чохь лела дезаш дерг хьаоьцу бохург ду. Оцу шар чохь лела дезаш дерг хьаоьцу бохург ду. Кхин керланиг язда бохург дац и. Оцу кеппара наношийн кийрахь долу бераш дуй, церан рицкъа, цара йоккхур йолу хан, уьш декъала хир ду, декъаза хир ду. ДӀаязда бохург, иза иштта Лавхьул-Махьфуз чохь дерг схьаэцар ду. Цул совдаьккхина, тӀеяздеш хӀума а дац, цунах эшийна хӀума а дац. Лавхьул-Махьфуз чуьра хьаоьцуш ду цигахь тӀеяздеш дерг, Лайлатул-Къадр буьйсанна яздеш дерг. ويدل على هاتين الدرجتين, и шиъ а дарж гойтуш ду хьуна, и шиъ а дарж кхетош ду хьуна, яъни العلم, Далла массо а хӀума хууш хилла хаар а, والكتابة, Дала массо а хӀума дӀаяздина хилар дуй, цунах тешна хилар, ши дарж ду-кх и шиъ. العلم والكتابة, Ӏилм, китаба, ши дарж ду, вай дийцина и шиъ. И шиъ а гойтуш ду хьуна, оцу шиннах кхетош ду хьуна قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан къамел: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم. Муьлхха а хилла болу бохам, лаьтта тӀехь хуьлийла и, я шуна хуьлуш хуьлийла и, إلا في كتاب, билггала Лавхьул-Махьфуз тептарахь дӀаяздина ма ду иза, من قبل أن نبرأها, оха иза кхоллале хьалха дуьйна. ما أصاب من مصيبة, кхечу кепара даккха а мегар ду цуьнан маьӀна. ما أصاب من مصيبة, цхьа а бохам ма ца беана, في الأرض, лаьтта тӀехь а, ولا في أنفسكم, я шуьга а, إلا في كتاب, иза жайнахь дӀаязбина болуш бен хир бу аьлла. من قبل أن نبرأها, оха и бохам кхоллале, божийтале, хилийтале хьалха дуьйна. نبرأها бохург, яъни вуьшта аьлча, цуьнан маьӀна, نوجدها, оха и хилийтале хьалха дуьйна а дӀаяздина ду иза бохург ду Лавхьул-Махьфуз чохь. ونخلقها, оха и бохам кхоллале хьалха дуьйна а хир бу аьлла дӀаязбина бу иза Лавхьул-Махьфуз чохь. فدل, цо гойту, على أن كل ما يجري من المصائب, мел хуьлуш долу бохамаш а, баланаш а, أنه مكتوب, дӀаяздина хилар, في اللوح المحفوظ, Лавхьул-Махьфуз чохь. المرتبة الثالثة, кхоалгӀа тӀегӀа, кхоалгӀа дарж. Къадаа, къадра, кхоалгӀа дарж. مرتبة المشيئة والإرادة, АллахӀан лаар, и хӀума хилийта АллахӀан лаам хилар дарж ду. كل شيء يقع, ткъа массо а хуьлуш долу хӀума, فهو بمشيئة الله وإرادته, АллахӀан лаамца, цуьнан пурбанца хуьлуш ду. فلا يكون في ملكه سبحانه وتعالى, сийлахьчу, цӀеначу, везачу АллахӀан мулкехь хуьлуш дац, ما لا يشاؤه ولا يريده, цунна лууш доцуш долу хӀума, цуьнан пурба доцуш долу хӀума. كما في قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан къамелехь билгалдоккхуш ма-хиллара: فعال لما يريد, шена луург деш ву иза. Аль-Буруж сурат чохь 16-гӀа аят ду иза. وقوله, хӀокху аятехь билгалдоккху АллахӀа массо а хӀума шен лаамца лелаш хилар. إن الله, баккъала а АллахӀ, يفعل ما يشاء, шена луург деш ву. وقوله, АллахӀан хӀокху къамелехь билгалдолу иза: وما تشاءون, шуна луур ма дац, إلا أن يشاء الله رب العالمين, Ӏаламийн Да волу АллахӀан лиъначул тӀаьхьа бен. وقوله, иштта АллахӀан хӀара къамел ду цунна тоьшалла: ولو شاء الله, АллахӀан лиънехьара, ما اقتتلوا, церан тӀаьхьалонаша вовшашца тӀемаш бина хир ма бацара. ولو شاء الله, АллахӀан лиънехьара, ما اقتتلوا, цара вовшашца тӀемаш бина хир ма бацара. ولكن الله يفعل ما يريد, делахь а АллахӀ ву-кх шена луург деш. فكل شيء, массо а хӀума, يحدث, хуьлуш долу, قد شاءه الله وأراده, АллахӀана хила лиъна ду, وأوجده, цо хилийтина а ду, بعدما علمه, и хилла долу хӀума хилла а ду, АллахӀан и хуьлуш дуй хиъначул тӀаьхьа, وكتبه في اللوح المحفوظ, Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздина а ду цо иза. المرتبة الرابعة, къадарий а, къадаий а доьалгӀа дарж, доьалгӀа тӀегӀа, الخلق, и кхоллар ду, والإيجاد, хилийтар ду. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа боху: الله خالق كل شيء, АллахӀ массо а хӀума кхоьллинарг ву, وهو على كل شيء وكيل, иза массо а хӀуманна Ӏуьналхо а, дола дийриг а ву. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа юха а боху: والله خلقكم, АллахӀа шу а кхоьллина, وما تعملون, аша дийриг а кхоьллина. وكما في قوله تعالى, иштта сийлахь везачу АллахӀан къамелехь ду иза билгалдоккхуш, من قبل أن نبرأها аьлла долу, أي نخلقها, оха и кхоллале хьалха дуьйна а, ونوجدها, и хилла долу хӀума оха хилийтале хьалха дуьйна а, бохург ду-кх иза. И аят муха дара? وكما في قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан къамелехь а иза билгалдина ма-хиллара, من قبل أن نبرأها, оха и кхоллале хьалха дуьйна а. Иштта аьлча, лакхахь и аят вай дийшира, ما أصاب من مصيبة боху аят ду-кх иза. Цхьа а бохам ма ца бужу, في الأرض, я лаьтта тӀехь а, ولا في أنفسكم, я шуна а, إلا في كتاب, иза жайнахь, я Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздина долуш бен, من قبل أن نبرأها боху, نخلقها, оха и кхоллале хьалха дуьйна, ونوجدها, оха иза хилийтале хьалха дуьйна. فدلت هذه الآية, оцу аято вайна гойтуш ду, على مرتبة الكتابة, массо а хӀума дӀаяздина хиларан мартаба. ومرتبة الخلق والإيجاد, иштта кхоллара а, хилийтара а мартаба гойту цо. ومرتبة المشيئة والإرادة, массо а хӀума АллахӀан лаарца а, цуьнан пурбанца а хуьлуш хилар мартаба а гойту оцу цхьана аято. فهذه أربع مراتب, ткъа уьш йиъ тӀегӀа ю хьуна, диъ дарж ду хьуна, لا بد من الإيمان بها, цаьрга ийман ца диллича ца долу, цаьрга ийман дилла дезаш ду, царех стаг тешна хила везаш ву. И бохург хӀун ду? Дуьххьарлерниг Ӏилма ду, шолгӀаниг Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздина хилар ду, кхоалгӀаниг АллахӀан лаамца хуьлуш хилар ду массо а хӀума, доьалгӀаниг и АллахӀ кхуллуш хилар ду. فهذه أربع مراتب, ткъа уьш диъ дарж ду хьуна, لا بد من الإيمان بها, цаьрга ийман ца диллича йиш йоцуш долу. الأولى, оцу диъ даржах хьалхарниг, مرتبة العلم. Массо а хуьлуш долу хӀума АллахӀана и хилле хьалха дуьйна, и хир дуй хууш хилла хиларе ийман дилла дезаш ду. И хьалхара дарж ду. الثانية, шолгӀаниг, مرتبة الكتابة في اللوح المحفوظ, Лавхьул-Махьфуз чохь мел хуьлуш долу хӀума дӀаяздина хилар мартаба ду, дарж ду. Массо а хуьлуш долу хӀума Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздина хиларе ийман дилла дезаш ду, тешна хила везаш ву. الثالثة, кхоалгӀаниг, مرتبة المشيئة والإرادة عند وقوع الشيء. Муьлхха а и хӀума хуьлучу хенахь АллахӀана и хуьлийла лиъна хиларах тешна хила везаш ву. И АллахӀан пурбанца хуьлуш хиларах тешна хила везаш ву. Иза кхоалгӀа мартаба ю. الرابعة, доьалгӀаниг, مرتبة خلق الشيء وإيجاده. И хуьлуш долу хӀума кхоллар а, и хилийтар ду. И АллахӀа кхоьллина хиларе а, АллахӀа хилийтина хиларе а ийман дилла дезаш ду. هذه مراتب القضاء والقدر, вай ягарйинарш, дагардинарш, къадаи а, къадари а даржаш дара, церан маратибаш яра. من جحد واحدة منها, нагахь муьлхха а цхьамма царех цхьаьна инкарло яхь, царех цхьаъ къобал ца деш дӀататтахь, لم يكن مؤمنا, иза иман диллина лорур вац, بالقضاء والقدر, АллахӀан къадаи а, къадари а. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.